أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Blah noe mantong sijuek, hana teudeungoe su lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alaz zalimin. Nanti istilah ibu absen. Absen pih ka hadir wali politik. Meunyoe hana ka jemput lom deungon bumoe. Meunyoe dari gampông adat, soe-soe? Ha? Soe-soe dari gampông adat? Soe budoe? Aceh. Ka. Ka, ka jeuet. Na meunyoe 20 droe na wali politik, kali 30 droe sidroe ureueng, dua kali lhèe 60. Mampu buet teuma tajok urusan keu gob laén teuma suara tu, oh. Bohong malam ni. Hana payah-payah, tapi bèk le-le, bèk le-le that. Hana urusan sidroe ureueng nyang gaék 100 droe, hana peureulèe. 30 droe mantong kawai, kali lhèe, kali 20 droe kan ka 600. Ka 600, ka di ateueh angén nyoe. Kemudian, Binéh krueng. Binéh krueng, ha. Binéh krueng. Nyoe bahaya masih. Oh, binéh krueng. Pat padahai droe. Kemudian Blang Padang. Ramé dalam. Pakon mantong dalam. Oh, oh. Hana teudeungoe lé ujeue. Kemudian Tuan Ibu. Alhamdulillah. Nyoe kon kareuna ujeue. Jadi, nyoe hana peureulèe tapeugah visi misi jih nyoe kali, bohong ya. Pertama, yang ingin lôn sampaikan adalah calon PR Aceh nyoe nyang ék 148 droe. Ilôn, ilôn, Pak, ilôn. Bang. Ka beuna jak bumoe? Belom. Nyoe teungoh jak, oh. Poh 3 malam tu jak. Karena pintoe baru poh 4 seumayang suboh baru tu. Kemudian, Kuta Bakti. Ah, sini ni kawan. Oke. Nyang Kuta Bakti kali ho DPRA le, dia duduk tiga. Kemudian, masjid. Ulikot cit. Kemudian, Padang Bak Luka. Likot tak, oh, benar. Salah dijual beli awal, dia dah jadi hana. Kopral, kopral mandum, meunyoe tahu jenderal, jenderal mandum. Jadi, hana nyang gara-gara ditelepon nyan kemudian jih merasa rayeuk, tidak. Nyan hanya sebagai penghubung tanyoe. Karena untuk menjadi penghubung nyoe, nyoe kon harus na pola komunikasi. Jadi bukon karena pangkat. Kemudian nyang lôn tuan hormati, lôn tuan muliakan mamandum, jeuet lôn seubut wali politik Romi Saputra? Ubit su, jeuet lôn seubut wali politik Romi Saputra? Alhamdulillah. Wali politik nyoe bahaya. Bahaya keu wali. Wali politik nyoe meunyoe peukawen aneuk, meunyoe hana wali hanjeuet meukawen, keu hanjeuet meunikah. Ya. Kon lagèe nyan? Lagèe nyan cit Romi Saputra. Kalau Allah izin, tanyoe taduek u Banda Aceh didukung oleh para wali pemenangan nyang na di Kecamatan Tangan-Tangan. Meunyoe tanyoe taduek, hanjeuet tamong meunyoe kon rot wali. Hana ureueng nyang jeuet tilik darah bak ujong peudeueng. Sepakat lagèe nyan? Walaupun siapa pun, sekelas camat pun, sekelas bupati pun, sekelas kepala desa pun, kalau hana idong blah tanyoe, nyan hana urusan ngon tanyoe ijok keumeunangan singoh. Tapi meunyoe awaknyan mandum idong blah tanyoe, pakat sama-sama. Jadi sejarah politik tangan kelompok, sampaikan kepada kelompok. Na kepentingan pribadi hana dari kira. Na kepentingan pribadi. Meunyoe na kepentingan pribadi, mudah-mudah meunagai itu. Jadi, lôn pikir terakhir, karena ujeuen memang agak brat, untuk tanyoe lanjut bersama-sama undang-undang taktik nyoe hari taktik tu. Beungoh-beungoh malam beungoh na acara tu. Lalu nyan, peue kira-kira ambisi lôn mencalonkan diri menjadi anggota DPR Aceh? Nyoe lôn peugah, pakon dipeuduek nomor 2? Karena saat nyoe lôn tuan adalah koordinator Partai Demokrat ban peuet boh kabupaten, dari Abdya sampai Singkil. Maka jih dipeuduek nomor 2. Kemudian, teuntèe, meunyoe hana rasa na geutaran dalam jiwa lôn, insya Allah, lôn tuan kon teukabô, kon pèh-pèh dada. Di luwa DPR pun tiep thôn lôn puwoe APBN Aceh Barat Daya. Di luwa DPR. Meunyoe insya Allah, Allah izin, dipeuduek tanyoe DPR, insya Allah. Hana payah bukan, nyang penting niat tanyoe. Niat tanyoe. Nyoe di sisa udép lôn. Ka 47 thôn, tapi na peugah macam nyan. Pemirsa hutan pada thôn nyoe. 47 thôn, hana patéh dah. Pikir dah 10 thôn dah. Oh, jadi. Dah, 47 thôn umur. Aneuk ka peuet, inong baru saboh. Menjadi penghubung nyoe, nyoe kon harus na pola komunikasi. Jadi bukon karena pangkat. Kemudian, nyang lôn tuan hormati, lôn tuan muliakan mamandum, jeuet lôn seubut wali politik Romi Saputra? Ubit su, jeuet lôn seubut wali politik Romi Saputra? Alhamdulillah. Wali politik nyoe bahaya. Bahaya keu wali. Wali politik nyoe meunyoe peukawen aneuk, meunyoe hana wali hanjeuet meukawen, keu hanjeuet meunikah. Kon lagèe nyan? Lagèe nyan cit Romi Saputra. Kalau Allah izin, tanyoe taduek u Banda Aceh didukung oleh para wali pemenangan nyang na di Kecamatan Tangan-Tangan. Meunyoe tanyoe taduek, hanjeuet tamong meunyoe kon rot wali. Hana ureueng nyang jeuet tilik darah bak ujong peudeueng. Sepakat lagèe nyan? Walaupun siapa pun, sekelas camat pun, sekelas bupati pun, sekelas kepala desa pun, kalau hana idong blah tanyoe, nyan hana urusan ngon tanyoe ijok keumeunangan singoh. Cuba udah ujong ni, tapi wali betul yang itu dah. Ya. Meunyoe lôn peugah Romi Saputra lagèe nyoe jaroe meunang. Meunyoe lôn peugah Romi Saputra meunang. Romi Saputra! Meunang!